Бу өрөбүллэргэ Ытык Күөлгэ 13 төгүлүн Таатта нэһилиэгин баһылыгын кубогар волейбол күрэхтэһиитэ буолла. Манна республика араас муннугуттан барыта 12 хамаанда кытынна, сиһилии Прасковья Татаринова сюжетыгар. Полуфиналга Таатта, Чурапчы, Амма уонна Дьокуускай куорат хамаандалара киирдилэр. Таатта Чурапчыны кытта эриэ-дэхси киирсэн 2-0 ахсааҥҥа кыайыыны ситистэ. Дьокуускай хамаандата Аммалары эмиэ 2-0 ахсааҥҥа кыайда. Салгыы Чурапчылар Аммалары кыайан үһүс миэстэ буолары ситистилэр. Хамаандалар бары да тэҥ баайыылаах буолан, күрэхтэһии олус тыҥааһыннаах буолла. Суннаайыттан кэлэммин сиэммэр ыалдьаларобун. Сиэним куораттан кэлэн Таатта хамаан Таатта диэн хамаандаа кытта сылдьар. Ону илэ харахпынан көрөөрүм бу кэлэн олоробун. Наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ уонна илиибин хаатыр волейбол күнэ иннинэ наһаа үчүгэй бырааһынньык буола турар. Кэтээн тура бу Филиппов диэн Чурапчы Шүөбба уол баар эбит. Уон биирис нүөмэр. Бу Аммаларга да бааллар. Тоҕусан команда аайы маннык үстүү туох оонньооччулар бааллар. А так то, конечно, бэйэм Таатта ыалдьар буолам. Финалы кэтэһэ олоробут. Финалга эмиэ былырыыҥҥы курдук Таатта, Дьокуускай хамаандалара таҕыстылар. Көрөөччүлэр биир дойдулаах уолаттарыгар ыалдьан ыһыы-хаһыы, тыас-уус бөҕөтүн таһаардылар. Ол түмүгэр эбитэ да буолуо, Иван Турнин тренердээх олохтоох уолаттар икки партияны эрэллээхтик кыайан чемпион үрдүк аатын сүктүлэр. Спортсмен бөтө кэллэ, үрдүк таһымнаах бары эрчиллэн, дьарыктанан кэлэн оонньоотулар. Ото Куба головы биллэрэ диэн Таатта гиэнэ хаамай, хаамай престижнэй, хаамай бириистээх буолан, ол команда бөтө үксэ бар хаамай күүстээх оонньооччулар кэлэллэр. Ото икки күн устата күүстээх оонньуулар буолулар барта, барта мощный, зрелищный диэххэ санаада. То Былырыын кыра тиийбэтэҕэ эмиэ куораттары кытары финаллаабыппыт. Быйыл реванштаатыбыт. Төһө даҕаны хамаандабыт аҥаара уолаттарбыт армия сылдьар иһин иһин туох баар күүспүтүн көрдөрөммүт оонньоотубут. Оонньуу кэмигэр күрэхтэһээччилэр бука бары эн соххор, мин соххор диэбэккэ бэйэ-бэйэлэрин өйөһөллөрө астыннарда. Сыыспыт киһини санаатын көтөҕөн илиилэрин биэрэллэр. Ахсаан эбилиннэҕин ахсын хамаанда биир тыынын тутан, тула түмсэ түһэн куустуһаллар. Истиҥ доҕордуу сыһыаны олохтуур волейбол күрэхтэһиитэ ол да иһин үгүс дьон биһирэбилин ылар буоллаҕа. Парасковья Татаринова, Таатта.